Kheroni Sports Association hin pen patir pipon si kedam tang pai ni phai inquiry ni Club League Football Men Championship ke pathu Kheroni Higher Secondary School pathu aklamalong cheng pontang lo Bangso kangpo amaya long aluhi sarpo mana peng pen Kopili VDC Chairman Baburam Rongphar la pen ke ongdong ke thekiding atum chetong dun Bangso Club League ke pathu kachepate long kecheng siani ke pathu ponlaki Prilu Youth Club and Jengkro Club angbongsi chepate ponlo Bangso Club League ke pathu kangpo hodrong pharasang hopen ingsam jinang jilapen methang ke thek ansi League ke pathu long ke chepaklang nang ji pusi than parite kangsi hin atimate aterana tuma phansitami hirjumi pitekang kachepate ke chengpen Prilu Youth Club atum chepahai thorsi 50 an thaponlo Bangso ke pathu ponahut Jengkro Club atum Prilu aphan bolipum nata kachitudun un ederajo Kijut apor hut ansitame 50 goal pensi Prilu Youth Club atum chepahai ponlo Kheroni pen mohanteron karbing long live